يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله, товсара белгалдергда вай истиӀазата тафсир. ИстиӀаза фуд аьлча, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» оал вай, ламаз дӀадолалехь, е Къуръан дешалехь. Из «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» яхар, цох истиӀаза оал Ӏарбаша. Ӏарбий меттала хийла яхар цхьа предложени лоаца гулю цар. Масала, «بسم الله الرحمن الرحيم» яхачоа басмала оал. «لا حول ولا قوة إلا بالله» яхачоа цох хьавкъала аьле оал, масала. «الحمد لله» яхачоа хьамдала аьле оал. Из мо «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» яхар, цунах истиӀаза аьле оал Ӏарбаша. Ибн Касира йоах, رحمه الله: قال الله تعالى, Дала аьннад йоах. Дала йоах ший Къуръан чу: «خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين», йоах. Дала йоах элчанга: нахагара цар хоза гӀулакх, цар хозагӀа дола оамал, хӀама хьаэца, йоах Дала. Царна къинтӀера валар хьаэца, йоах. Нагахьа санна цар, масала, хьайна моастагӀал даь хӀама хуле, е цар даь хӀама зулам дале, царна къинтӀера валар хьалхадаккха царна, йоах Дала пайхамарга, Даьла салам хилда цунна. «وأمر بالعرف», дика хӀамаца, йоах лакхвенна вола Дала, амар де царга, йоах Дала. «وأعرض عن الجاهلين», царех джахӀил вола сагах дӀаверза, йоах лакхвенна вола Дала. Цу наха юкъе джахӀил вола саг, цох дӀаверза, йоах Дала. ТӀаккха йоах Дала: «وإما ينزغنك من الشيطان نزغ», йоах. Нагахьа санна, йоах Дала элчанга, шайтӀагара хьона цхьа моастагӀал доагӀе, шайтӀа хьона во хӀама дагатоссаш доагӀе, «فاستعذ بالله», Даьлаца лоралелахь, йоах цу шайтӀа. «إنه», из Даьла, «سميع عليم», деррига хӀама хозаш а, деррига хӀама ховш а ва хьона, йоах. وقال تعالى, Дала йоах Къуръан чу: «ادفع بالتي هي أحسن السيئة», йоах Дала. Элчанга йоах Дала, наха хьайна даь долаш дола во хӀама дика хӀаманца юхатохалахь из, йоах. Наха хьайна цхьа во дича, цар во хӀамаца цар жоп ца луш, йоах. Дика хӀамаца юхатохалахь, йоах Дала, цар даь во хӀама. «نحن أعلم بما يصفون», йоах Дала. Тхона хов хьона, йоах Дала, царна тхона тӀакховдаш йола харцо ховш да хьона тхона, йоах Дала. «وقل رب», Ӏа ала, йоах Дала пайхамарга: «رب أعوذ بك», са Даьла, хьоца лоралу со, «من همزات الشياطين», цу шайтӀий хӀамазатех лоралу со, шайтӀа дагатохаш хӀамах лоралу со. «وأعوذ بك», я АллахӀ, хьоца лоралу со, ала, йоах, «رب», са Даьла, «أن يحضرون», из шайтӀаш сайна юхе дахкара лоралу со. وقال تعالى, Дала йоах Къуръан чу: «ادفع بالتي هي أحسن», хьай дикагӀа долча хӀамаца, Дала, во хӀама юхатохалахь, йоах Дала. «فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم», йоах Дала. Нагахьа санна, йоах Дала, хьайна саго во хӀама, моастагӀал хьадича, дика хӀамаца Ӏа юхатохе, йоах Дала, тхьовра хьа моастагӀа хинна волаш вола, хьоца моастагӀал даь саг каравоагӀаргва хьона, йоах Дала, «كأنه ولي حميم», хьа цӀен тӀара хьа кхоачара гаргара саг санна волаш, из тӀаккха хургва хьона, йоах Дала. «وما يلقاها», Дала йоах, из шийна моастагӀал хьадаь саг, йоах, цун дика хӀамаца юха бекхам беш дола хӀама, йоах Дала, из мо долаш дола дарж кхоачаргдац хьона, йоах Дала, «إلا الذين صبروا», сабаре болча нахага мара. «وما يلقاها», цу тайпара долаш дола дика Дала кхоачаргдац цу адамага, «إلا ذو حظ عظيم», доккха, дий хьона, ший дегӀаца дика гӀулакх даьлла саг мара. То есть сабаре волаш, доккха дезаш гӀулакх лаьтташ вола сага мара могаргдац, йоах Дала, шийна моастагӀал саго хьадича, цун дика хӀама юхадеш мара. ТӀаккха йоах Дала: «وإما ينزغنك من الشيطان نزغ», йоах Дала. ТӀаккха йоах Дала, хьайна шайтӀагара цхьа во хӀама дагатасса шайтӀа хьайна доагӀе, «فاستعذ بالله», Даьлаца лоралелахь, «إنه», из Даьла, «هو السميع العليم», деррига хӀама ховш а, гуш а ва хьона. Ибн Касира йоах, رحمه الله: «فهذه ثلاث آيات», вай дийша кхо аят, йоах. «ليس لهن رابعة», царна диълагӀа дола аят дац мо из маӀан долаш. Къуръан чу кхо аят мара дац цо иштта Дала маӀан долаш хьоахадаь. Царна тара диълагӀа дола аят а дац хьона, йоах Дала. «وهو أن الله تعالى», лакхвенна вола Дала амар даьд, йоах. بمصانعة العدو الإنسي والإحسان إليه. Дала цу аята чухь амар даьд сага моастагӀал, саго деш дола моастагӀал, цунца фу де деза, саго ший моастагӀал дича, мишта гарга ваха веза аьнна, Дала белгалдаьд хоза хӀамаца цунна гарга вахар. ХӀана? ليرده عنه طبعه الطيب الأصل إلى المودة والمصافاة. ХӀана аьлча саго цхьа моастагӀал цо хьадича, дика хӀамаца Ӏа из юхатехача, е дика хӀамаца Ӏа цунна кхоачам бича, из саг ший, йоах, тхьовра ший хинна долча цӀена хӀамага юхавохийт Ӏа из, йоах Дала. То есть саг вий тхьовра хьона цо моастагӀал дича саг вале а, саг ший лакхе вола Дала эггара хозагӀа дола сурт тӀа Дала кхелла ва. Сага бух, сага асл, из цӀена хинна хиларе. Нагахьа санна цо во хӀама хьайна хьадича, дика хӀамаца Ӏа из юхатехача, йоах, тхьовра цу сага дагадохийт Ӏа, йоах, ший хинна хила дезаш дола гӀулакх дий, цунна дагадехийте, цу тӀа вуг Ӏа из, йоах. ТӀаккха йоах Ибн Касира: ويأمر, Дала амар ду, йоах, цу аята чухь, بالاستعاذة به من العدو الشيطان لا محالة. ШайтӀа моастагӀала шийца лорале аьле. ДӀа адамо моастагӀал хьадича Дала йоахий, элчанга, дика хӀамаца юхатоха, йоах Дала. Цхьабакъда шайтӀа моастагӀал, йоах Дала, иблиса моастагӀал, йоах Дала, цу иблисах лорале, йоах Дала, шийца. إذ لا يقبل مصانعة ولا إحسانا. ХӀана аьлча иблис, йоах, Ӏа цунна дикадар де хьо цунна эттача, дика хӀамаца цунна гарга вахалургвац хьо, йоах. Саг мо иблис Ӏехалургдац, саг санна. Иблисо Ӏехабу нах, но дӀа хьайна моастагӀал даь саг хоза дош аьнна, из Ӏа вошавеча беса, иблис хьона Ӏехалургдац, лакхе вола Дала. ولا يبتغي غير هلاك ابن آدم. ХӀана аьлча иблиса Адама тӀехьале хӀалакьяр мара кхы цхьаккха никъ бац цун. Адама тӀехьале хӀалакье гӀерташ да иблис. Из мара кхы цун цел яц цун. ХӀана, йоах? لشدة العداوة بينه وبين أبيه آدم من قبل. ХӀана аьлча тӀаккха вай да Адамаи, Ӏалайхиссалам, цу иблисаи къаьнара хана денз цар юкъе даьлла чӀоагӀа моастагӀал бахьан долаш. Лакхе вола Дала Къуръан чу хьоахаду цар моастагӀал. Александр. 174 регион, а? 15 регион, 174 номер луш, 15-й аре? Ford Focus машин, мешать ду йоах нагахьа, йолча нагахьа машин дӀайиштар яхка наха новкъарло йигача. Дала йоах Къуръан чу, цу иблиса цел Адама тӀехьале хӀалакьяр йоландаь, йоах. Дала йоах Къуръан чу: يا بني آدم, йоах Дала, хӀай Адама дезал, йоах Дала, لا يفتننكم الشيطان, йоах Дала. ШайтӀо тувла ма долда шо, йоах Дала, цу шайтӀо кега ма долда шо, йоах Дала. كما أخرج أبويكم من الجنة. Тхьовра шун да-нана цу ялсмалера арадаккхара тарра, йоах лакхе вола Дала. وقال تعالى, Дала йоах: إن الشيطان لكم عدو. Из шайтӀа, йоах Дала, боккъал из шайтӀа шун моастагӀа да, йоах Дала. فاتخذوه عدوا. Цунна шо моастагӀий хилийта, йоах Дала. Оаш а шайтӀа хьона моастагӀа лаца, йоах Дала. إنما يدعو حزبه. Цу шайтӀан тоаба из, йоах. Цо тӀадех шо, йоах, сенгахьа? ليكونوا من أصحاب السعير. Шо жожагӀатена цӀерал шо доагӀаргдола хӀама тӀехьа шо тӀадех цо, йоах. وقال تعالى, Дала йоах: أفتتخذونه. Из шайтӀа оаш, цу шайтӀах оаш шоаш лаьцад, йоах Дала. وذريته, цу шайтӀа зуррият лаьцад оаш, йоах Дала, أولياء من دوني. Со воацаш, йоах Дала, шоаш новкъостий лийцаб оаш, йоах Дала, шайтӀеи цун зурриятеи. وهم لكم عدو, шо уж шоай моастагӀий болаш а. بئس للظالمين بدلا. Цу мо новкъост ва-кх, йоах Дала, цу зуламхоша шоаш хийцар. АллахӀа шайтӀа хийцад цар, цу наха. وقد, Ибн Касира йоах, رحمه الله: وقد أقسم للوالد آدم أنه لمن الناصحين وكذب، فكيف معاملته لنا وقد قال. Адам пайхамар, йоах, Ӏалайхиссалам, иблисо Ӏехавеча хана, из Адам пайхамара дув биа: хьона дикадар де мара ма далац со, хьона дика хӀамаца насихьат де мара ма далац со, аьнна, дика хӀаман тӀехьа дув биа, йоах, дика хӀаман тӀехьа чӀоагӀо яьй цо, дика хӀама де доалаш, аьнна. Иштта харцо йийца Адам Ӏехаваь шайтӀа, йоах Ибн Касирас. Цун зуррията фу дергда аьнна хетачох цо йоах, цу шайтӀано аьнна хилча, فبعزتك, Даьлах дув буъ аз, йоах цо, я АллахӀ, йоах цо, хьа возалех дув буъ аз, йоах цо, لأغوينهم أجمعين. Ше велла волча Адама тӀехьенна зуррията хӀалак мергья аз, аьнна йоах цо, Даьлах дув буъ цо, фу дергда аьнна хетачох йоах. Адам пайхамар, Ӏалайхи ссалам, дув баь, дика хӀама де доал сона цо Ӏехавича, цун зуррият, йоах, дув баь тулларг ма яц, хӀалакарг ма яц аьнна, цун чӀоагӀо йича, йоах, цун зуррият ма чӀоагӀа къахьегаргда цо, из хӀалакве гӀерташ. Дала цу иблисо а йоах: فبعزتك, Даьлага аьннад цо, فبعزتك, хьа возалех дув буъ аз, لأغوينهم أجمعين, ше верг тулларг ма ва аз царех, إلا عبادك منهم المخلصين, цӀена болаш бола, ихлас долаш, искренне болаш бола хьа лай дӀа ма лийкхар, аьнна. ХӀана, царна тӀа де хӀама доацандаь ше. Лакхе вола Дала йоах Къуръан чу: فإذا قرأت القرآن, йоах, Ӏа Къуръан дийшача, йоах Дала, فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم, Дала шийх гаьна даьккха шайтӀах лоралелахь, йоах Дала, Даьлаца. إنه, из иблис, йоах Дала, ليس له سلطان, цунна доал де низ бац хьона, йоах Дала, على الذين آمنوا, иман дилла болаш, وعلى ربهم يتوكلون, шоай АллахӀа болх тӀабелла болаш бола Даьла лай, царна цунна тӀа низ бац хьона, лакхе вола Дала. ТӀаккха قالت طائفة من القراء وغيرهم, йоах. Цхьан Къуръан дагахьа ховча тоабано е, цхьа Ӏаламнаха тоабано аьннад хьона, йоах: يتعوذوا بعد القراءة واعتمدوا على ظاهر سياق الآية ولدفع الإعجاب بعد فراغ العبادة. ХӀана, Дала Къуръан чу ма аьннадий, шоай Къуръан дийшача Даьлаца лорале, Дала шийх гаьна даьккха шайтӀа, аьнна. Цхьабола къуррааш, чтеташ аьннад, Къуръан дийша ваьлча ала деза, аьнна. Хьалхе ца оалаш, ше Къуръан дийша ваьлча, тӀаккха ала деза цо, аьннад, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, тӀаккха ала деза цо, аьннад. ХӀана аьлча Къуръан чу лакхе вола Дала, шоай Къуръан дийшача аьнна, аьннадаьр, йоах цо. ШоллагӀа дола бахьан, ше Къуръан дийшача цунна цхьа курал чу саг йоацаш, сона чӀоагӀа хов-кх, чӀоагӀа Къуръан деша саг ва-кх со, да, чӀоагӀа муъмин ва-кх со, аьнна, шийх цунна курал хургйоацаш, ше дийша ваьлча, из ала деза цо, аьннад. Из бахьанца из цхьабола Ӏаламнаха Къуръан дийша ваьлча деша деза цо, аьннад, йоах. Из къамаьл хьадоаладаьр царех ва Абу Хьатим ас-Сиджистани ва, وحكى ذلك أبو القاسم يوسف بن علي بن جنادة الهذلي المغربي في كتاب الكامل. Камил яхаш долча жай чу хьоахадаьд из Ӏали ибн Джунад аль-ХӀузали аль-МагӀриби чу хьоахадаьд из, йоах. Цхьаькха Абу ХӀурайратагара из мнени хьаенаяьнна хьоахадаьд Ӏаламнаха. ТабиӀинех ИбрахӀим ан-НахаӀи, Дауд ибн Ӏали ас-Асбахани ЗахӀири чу аьнна хьоахадаьд из. Цхьабакъда Къуртуби чу йоах, رحمه الله, Аби Бакр ибн аль-Ӏараби цо дийцар, йоах, цох дувцаш имам Къуртубис йоах. عن المجموعة عن مالك, цхьан тоабано имам Малика аьннад аьнна аьлар, аьнна: أن القارئ يتعوذ بعد الفاتحة. Из أعوذ بالله من الشيطان الرجيم аргда, Фатихьа дийша ваьлча, аьнна, аьлар цо, йоах. ТӀаккха واستغرب ابن العربي, из хьадоаладаь Ибн Ӏараби цецваьннар, йоах. وحكى قولا ثالث وهو الاستعاذة أولا وآخرا جمعا بين الدليلين نقله الرازي. Разичо цхьаькха доаладаьд, из أعوذ بالله من الشيطان الرجيم дӀаволалуча хана дешаргда цар, ше дийша чакхваьлча аргда цо, аьннад. Цар ши раъй вӀаштӀехьаяьй цар. Шин мнени из хьагулъяьй цар. То есть цхьан далил хьавӀаштӀехьаяьй цар. Цхьабакъда جمهور العلماء йоах. الذي عليه الجمهور йоах. ДукхагӀбола Ӏаламнах тӀасайца мнени малагӀа яр? أن الاستعاذة, из أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, из истиӀазат, تكون قبل التلاوة. Къуръан деша дӀаволавалалехь хургда из, йоах. ДукхагӀбола Ӏаламнаха Къуръан деша дӀаволавалалехь ала деза цо, йоах. ХӀана? لدفع الموسوسة عنها. Шийна васвасат деш дола шайтӀа шийх юхатоттаргдолаш. ХӀана аьлча цар, йоах, Дала Къуръан чу аьнна долаш дола аят дий: فإذا قرأت القرآن, Ӏа Къуръан дийшача, فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم, шайтӀа белха, шайтӀа гаьна даьккха шайтӀах лорале яхаш дола аят, цунгахьа ловш дар фуд, йоах цар? ДӀа ламазагахьа десса аят дий, из Дала Къуръан чу йоах: إذا قمتم إلى الصلاة, шо ламазе эттача, йоах Дала, فاغسلوا وجوهكم وأيديكم, шоай юхьамаш йила, йоах Дала, шоай кулгаш дила, аьнна, Дала ламаз эцар аят доссадаь ха я-кх из. Из аят дий, ламаз эца аьнна аят доссача хана Дала цу хьалха фу йоах? Шо ламазе эттачул тӀехьагӀа, аьнна, ма дий из аят хьадоалача хана. То есть в прошедшем времени хьаена глагол я из. Цхьабакъда цунгахь ловш дар, أي إذا أردتم القيام. Шоана ламаз де лайча маӀан доал цун. Шоана ламаз де лайча аьнна лакхе вола Дала, шоай юхьамаш йолаш, шоай кулгаш долаш аьнна ламаз эцар Дала белгалдаьккхад. Уж оаш Къуръан дийшача тӀехьа шайтӀа белха лорале яхар, из маӀан долаш да йоах. То есть, шоашта Къуръан деша лайча маӀан да цун йоах цар. Шоашта Къуръан деша лайча, шайтӀа белха АллахӀа царна лоралелаш аьнна, из маӀан да цун йоах. Цхьаькха цар хьадис доаладаьд цар. Абу СаӀид аль-Худрийс йоах, رضي الله عنه: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام, йоах, من الليل, йоах. Даьла Элча ший бийсан Ӏийкъа ламазе Элча эттача, йоах. فاستفتح صلاته, ший ламаз хьаделар хьона цо, йоах, وكبر, الله أكبر аьле, ламаз дӀадехкар цо, йоах. Ламаз дӀадийхкачул тӀехьагӀа: سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك аьле, из истифтахь дуӀа дора хьона цо, йоах. Цул тӀехьагӀа оалар цо, йоах: لا إله إلا الله ثلاثا, кхозза لا إله إلا الله оалар цо, йоах. ثم يقول, цул тӀехьагӀа оалар цо, йоах: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه, аьнна оалар хьона цо, йоах, пайхамара ший ламаз дӀадийхкача, Даьла салам хилда цунна. Ер хьадис Албанечо сахьихь да аьнна хьоадаьд. Цу хьадисо фу йоах? Элча ший Ӏийкъа ламазе эттача, ламаз цо дӀадийхкача, الله أكبر аьнна ламаз дӀадийхкача, سبحانك اللهم, Везан Даьла, оалар цо, йоах, хьо цӀена ва аз. Хьайца тоам боацаш мел долча хӀамах, я АллахӀ, цӀена ва хьо, аьле оалар цо, йоах. وبحمدك, хьона хоастам барца, я АллахӀ, хьона хоастам бу аз, сона Ӏа денна тавфикъ яхар да из, хье цӀена ве, хье хьеста ве. Хьо цӀена ва аз, Везан Даьла. وتبارك اسمك. Я АллахӀ, беркате йолаш йола хьай цӀи йола АллахӀ ва-кх хьо. Ше мел дола беркат хьалха тӀехьа чулоацаш дола хьай цӀи йола АллахӀ ва хьо. وتعالى جدك. Хьай возале лакха вола АллахӀ ва хьо, аьле, хьоастадора цо: ولا إله غيرك. Хьо воацар гӀулакх де, Ӏибадат де хьакъ долаш кхы Даьла вац, аьле оалар цо. Цул тӀехьагӀа кхозза لا إله إلا الله оал цо. Цул тӀехьагӀа أعوذ بالله, Даьлаца лоралу со, السميع العليم, деррига хӀама хозаш волаш, деррига хӀама ховш волаш, من الشيطان الرجيم, Дала шийх даьккхача шайтӀах лоралу со, من همزه, цу шайтӀа хӀамзе яхар, цхьабола Ӏаламнаха цун даг тувсаш дола васвасат да из, наушение я из, йоах. Цхьабола Ӏаламнаха цу шайтӀано сага къамилг Ӏовдар да из, йоах. Саг душить вар да из, цхьаболча эпилепси да из, йоах, шайтӀо хьакъ хулий цо хьадоахьаш дола. Цох лоралу со хьоца. ونفخه, цу шайтӀа, цу даг тувсаш йола куралах лоралу со хьоца. ШайтӀано курал яйташ. Масала, ламазе этта, Даьла, ма чӀоагӀа Къуръан хов сона аьнна дале, е ма чӀоагӀа воккха, доккха хӀама воккха хьаким ва со аьнна шийна хеташ вале, моллагӀа шайтӀано или шийна цхьа нахала дикагӀа шийна тӀехьа хеташ вале, цун даг тувсаш йола куралах лоралу со. ونفثه, нафас яхар Ӏаламнаха цхьаболчар йоах, сихьр да из, йоах. Цу шайтӀо деш дола сихьра лоралу со яха маӀан да цун, йоах. Цхьаболча Ӏаламнаха цу шайтӀо даг тувсаш йола бӀеха поэзи я, йоах. БӀеха поэзи я, йоах. МоллагӀа хьарама хӀама хьесташ йола поэзи я, из я из аьнна Ӏадаьд. Из Ибн МасӀуда аьннар цунга, йоах, риваят я из. Цхьабола Ӏаламнаха сихьр да из, йоах. Нафас яхар иштта туг тора ма дий. ТӀаккха хьадис доагӀа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, моллагӀа саго шод баьтта туг теча, сихьр дар цо аьнна. Масала, тӀаккха из цох сихьр цунна деш дола, сихьра лоралу со аьнна хьоадаьд из. Цхьаькха риваятага ер хьадис денад, Элчо йоах, عليه الصلاة والسلام, Джубайр ибн МутӀимас йоах, عن أبيه, ший дас аьлар аьнна. قال, цо йоах: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, цхьан дийнахьа Даьла Элча бӀаргавайра сона, йоах, حين دخل في الصلاة, из ламазе чуводача хана, то есть ламаз цо дӀадехкача хана, цо аьлар хьона, йоах: الله أكبر كبيرا, аьлар цо, йоах, кхозза. الحمد لله كثيرا, кхозза аьлар цо, йоах. سبحان الله بكرة وأصيلا, кхозза аьлар цо, йоах. Цул тӀехьагӀа аьлар цо, йоах: اللهم, Везан Даьла, إني أعوذ بك, хьоца лоралу со, من الشيطان, шайтӀах, من همزه, цун васвасатеи, цун куралахи, вай аьнна, цун нафаса, цун نفثه, цун сихьрахи аьнна, аьлар хьона цо, йоах. Имам Ахьмада дийца долаш дола хьадис да, цо йоах, Аба Умамат аль-Бахилис аьлар, йоах: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى الصلاة, йоах. Даьла Элча ламазе эттача, йоах, كبر ثلاثا, кхозза الله أكبر оалар цо, йоах. Цул тӀехьагӀа لا إله إلا الله кхозза оалар цо, йоах. Цул тӀехьагӀа وسبحان الله وبحمده кхозза оалар цо, йоах. Цул тӀехьагӀа оалар цо, йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه, аьле оалар, йоах, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цхьаькха хьадисагахьа Убай ибн КаӀбо дийца хьадис да. Укх хьадисагахь йоах, из хьадис Убай ибн КаӀбо дийцад, цхьабакъда Бухарис йоалаяь йолаш йола риваят да, из хьоахаергья вай, цул хьалха МуӀаз ибн Джабала йийцар хьоахаергья вай. МуӀаз ибн Джабала дийца хьадисагахь я Убай ибн КаӀбагара дийцар цо, йоах Ӏаламнаха. Мишта да из йоах? Цо йоах: استب رجلان عند النبي صلى الله عليه وسلم. Даьла Элчан юхе, Элча вагӀа-вагӀаш, шин саго шоайла вӀаши яппараш йир йоах. فغضب أحدهما غضبا شديدا. Царех цаӀ геттара чӀоагӀа эгӀазваха йоах. حتى يخيل إليه أن أحدهما يتمزع أنفه من شدة غضبه. МуӀаза йоах, сона хьахетарехь йоах, сел эгӀазваха вокхун мераж юхар цо йоах. Цу вокхо. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар йоах: إني لأعلم كلمة، لأعلم كلمة, цхьа дош хов сона, аьлар Элчано. لو قالها, цо из оале, لذهب عنه ما يجد من الغضب. Цун эгӀазло дӀайоаккхаргйола дош хов сона, аьлар йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна. فقال: ما هي يا رسول الله, хӀай Элча, аьлар йоах, малагӀа дош да из, аьнна. قال, Элчано аьлар йоах, يقول, цо ала деза: اللهم, Веза Даьла, إني أعوذ بك, хьоца лорлу со, من الشيطان الرجيم, шайтӀа балхах лорлу со, ала деза цо, аьлар йоах. فقال, из аьлча йоах, فجعل معاذ يأمره, даггара цу эгӀазваха сага МуӀаза амар дир цунга йоах из ала аьнна. فأبى, геттара юхаваьлар из йоах, геттара эгӀазвахаш. ХӀанз вайцига хулаш да, саг дов даь, хьа дӀатӀаваха, Даьлах кхера, ма геттара дий хьона кура ваьле, хьалсатта эхьтий, бакъдар ховр АллахӀ вийца, бакъдар хӀама кхетац бакъдар аьнна. Из геттара кура ваьнна, сонта ваьнна саг Даьлах кхера аьлча, бӀеха къамаьл ма де аьлча, юхавала аьлча, геттара кура хул из. Тӏаккха аьнна цхьа хӀама кхийттанге хьай, цига чу уже тӏаккха хьакӀаьдлу из. Иштта хул вай нах. Из хиннад цу цига чу. Даггара МуӀаза Даьлах кхера хьайна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ала йоах аьлча, кхы а кура вувш. ЭгӀазвахаш. Ала дац цо из. Бухарис йоалаяь риваятагахь я хьадис да. Элчано аьлар йоах, عليه الصلاة والسلام. Эггара Сулайман ибн Сурада йоах, رضي الله عنه: استب رجلان عند النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчан юхе ши саго яппараш йир йоах. ونحن عنده جلوس, тхо юхе дагӀаш, пайхамара юхе. فأحدهما يسب صاحبه مغضبا قد احمر وجهه, цаӀ царех геттара дий юхь цӀийенна, яппар чӀоагӀа йир цо йоах. فقالوا للرجل, цу къонахчунга аьлар йоах, тӀаккха Элчано аьлар йоах: إني لأعلم كلمة, дош хов сона, لو قالها, цо оале, لذهب عنه ما يجد, цунга ена эгӀазло Дала Ӏойоаккхаргья цунна. لو قال, цо аьннадаларе йоах Элчано, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, цо оале, дӀаергья цунна аьлча, فقالوا للرجل, цу къонахчунга аьлар йоах: ألا تسمع ما يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Хьанехк, аьлар йоах, Элчано хьайга яхар хьахезаций хьона, аьнна. Из аьлча аьлар цо йоах: إني لست بمجنون, со эгӀаваь вац хьона, аьлар цо йоах. То есть, геттара эгӀазваха. ЭгӀаваь вац со, аьлар цо йоах. ТӀаккха Ибн Касира йоах, رحمه الله, цу истиӀазат йоах, цунах лаьца мел дола, дукха мел дола хьадисаш, дӀа саго Ӏуйранна, сайранна яха езаш йола азкараш ювцаш дола жайнагахь дукха хьоахаяьй йоах цо, укхаза кхы дӀахо дац цо йоах. Укхаза, وقد روي йоах, хьадена цхьа къамаьл да йоах, أن جبريل عليه السلام, Джабраил малик, عليه السلام, أول ما نزل بالقرآن, эггара хьалха Даьла Элчанга из Къуръан дахьаш доагӀача хана, أمره بالاستعاذة, Элчанга амар дир цо йоах, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ала. Амар дир цунга йоах. كما قال الإمام أبو جعفر ابن جرير, хьадаьд из. Цо йоах, дӀа хьаьха цун иснад хьалха йоалача, عن الضحاك, Духьака Ибн Ӏаббасагара аьлар аьнна йоах цо. قال, Ибн Ӏаббаса аьлар йоах: أول ما نزل جبريل على محمد صلى الله عليه وسلم, эггара хьалха Джабраил малик Элча Мухьаммада доссача хана, قال, аьлар цо: يا محمد, хӀай Мухьаммад, استعذ, Даьлаца лорале, аьнна, аьлар цунга йоах. فقال, аьлар цо йоах: أستعيذ بالسميع العليم. Элчано аьлар йоах: أستعيذ, лоралу со, بالسميع العليم, деррига хӀама хозаш волаш, гуш волчунца лоралу со, من الشيطان الرجيم, Дала ше даьккхача шайтӀа, аьлар цо йоах. ثم قال, тӀаккха аьлар цунга йоах Джабраил малико: قل, Ӏа алалахь, بسم الله الرحمن الرحيم, ала, аьлар, бисмилла даьккхар цо йоах. ثم, тӀаккха аьлар цунга йоах Джабраил малико: اقرأ باسم ربك الذي خلق, тӀаккха аьлар цунга йоах. ТӀаккха Ӏабдуллас йоах: وهي أول سورة أنزلها على محمد صلى الله عليه وسلم بلسان جبريل, эггара хьалха Дала доссадаь хинна сурат дар из йоах, Джабраил малика тӀагӀолла лакхвенна вола Дала. Цхьабакъда ер асар йоах, Ибн Касира йоах, хӀанз къиссат йоах, Джабраил малико аьнна хьадоагӀа къиссат, тамашийна къиссат я из, цун ший иснадагахь дий хьона слабый йола къиссат я из йоах. ТӀаккха йоах, цо фу йоах: وإنما ذكرناه ليعرف. Ер къиссат хьоахадаьд аз йоах Ибн Касира, ер дулг чисто наха ховргдолаш. Ер къиссат цунгахь хоттаденна дола дулг ховргдолаш ма хьоахадаьдац аз йоах, цхьа бух баьнна хьоахадаьдац цо йоах. ДӀахо Ибн Касира йоах: مسألة, цхьа масъалат да, йоах. وجمهور العلماء, йоах, дукха мел бола Ӏаламнах, йоах, على أن الاستعاذة مستحبة ليست بمتحتمة, йоах. يأثم تاركها, йоах. Ибн Касира йоах, дукха мел бола Ӏаламнах аьннад, из истиӀаза суннат да из, аьннад цо, важиб дац, аьннад цо. ТӀаккха важиб дола хӀама саго дитача, цунна къа доландаь важиб дац из. Цхьабакъда суннат да из, аьннад дукхагӀа бола Ӏаламнах. وحكى الرازي, йоах, ӀатӀа ибн Аби Рабахьа: وجوبها في الصلاة وخارجها كلما أراد القراءة. ӀатӀа ибн Аби Рабахьас из «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» алар важиб да, аьннад цо. Цо важиб да из аьннад, ламазе оттача хана, е ламаз деш воацача хана, из Къуръан дешача хана вале, из алар цунна важиб да, аьннад. وقال ابن سيرين, йоах: إذا تعوذ مرة واحدة في عمره فقد كفى في إسقاط الوجوب, йоах. Мухьаммад ибн Сирина йоах, валлахӀи, цо цаӀ из оале, йоах, важиб тӀера доал цунна, йоах, дӀахо цӀи алар важиб хул цунна из, кхы дӀахо алар суннат да цунна, яхар да из. واحتج الرازي, йоах, لعطاء, цу ӀатӀа ибн Аби Рабахьа важиб да хӀана аьннад из цо? ХӀана важиб да яхар чӀоагӀа хӀама дий тахан? Хьона параз де тӀадилла да хӀама дий из? Из ламазгахь оале, Къуръан чу оале. Сенна тӀадийгӀад цо, йоах? Цо тӀадийгӀад хьона, йоах, Дала Къуръан аятагахь, из «فاستعذ» яхар, Дала хьай Къуръан дешача хана шайтӀа белхал лорале яхаш йола глагол Дала амар деш енай. Приказной форме енай из. وهو أمر, из амар да из, йоах, Даьлагара денна. ظاهره الوجوب, йоах. Цун гуча хьаховш дар амар важиб хилар да, йоах. Сага приказ важиб хилар да, йоах. Цхьан саго, масала, амар дой хьога, е цо оале, хӀана приказ важиб да ма оалий вай. ТӀаккха АллахӀагара хьадена приказ, йоах цо, важиб да из, йоах цо. Гучахь дар хьадена долаш дола приказной форме хьайоагӀаш, АллахӀагара йоагӀаш глагол, из важиб хилар да, йоах. ТӀаккха йоах цо, из цаӀ да хьона, йоах. وبمواظبة النبي صلى الله عليه وسلم عليها, Даьла Элчано даиман цо леладаьд из, йоах. Даим Элчано цо керда доагӀаш леладаьд из, йоах. ولأنها, цхьаькха да, хьалха далил Къуръан аят ма дий цо доаладаьр. Из гучахь важиб хилар аьнна доаладаьд цо. ШоллагӀа долаш дола Элчано лорадаь хиларах, صلى الله عليه وسلم, доаладаьд цо. КхоалагӀа дола далил да хьона, йоах цо, ولأنها, йоах цо. Из истиӀазат, йоах цо. تدرأ شر الشيطان, шайтӀа во хӀама юхатохаш да из, йоах цо. وما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب, йоах цо. ХӀана шарӀан оттадаь къаӀида я, шарӀан чӀоагӀа йоах. Мишта да золотое правило. МалагӀа я ер? Важиб долаш дола хӀама, из цхьа хӀама Ӏа хьадича, тӀаккха мара хьа важиб дола хӀама хьакхоачаш ца хиларе, из хӀама хьадар хьона важиб долаш да маӀан доал цунна. Масала, Ӏа ламаз ца йитача, ламаз мишта хул хьа? Из ма ламаз эца важиб хул хьона. Из санна, цу шайтӀа во хӀама, йоах цо. ШайтӀа во хӀама юхатохар важиб да, йоах, сага. ШайтӀа болх юхатохалургбац, йоах, цо из ца аьлча. Уж автоматом важиб хул из, йоах цо, алар. Цига хьадаьд цо. وقال بعضهم, йоах, цхьаболчар аьннад, йоах: كانت واجبة على النبي صلى الله عليه وسلم دون أمته, йоах. Цхьаболчар аьннад, из «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» алар Даьла Элчан тӀа важиб хиннадар из, цун уммата важиб дац, аьннад цар, йоах. وحكي عن مالك, имам Маликах дийцад, أنه لا يتعوذ في المكتوبة ويتعوذ لقيام شهر رمضان في أول ليلة منه, йоах. Имам Малик парз ламазагахьа из истиӀазат оалаш вацар из, йоах. Цхьабакъда Рамадан бетта таравихьашкахьа хьалхара бийса дӀайолалуча хана оалар цо из, йоах. ШоллагӀа дола масъала да, йоах Ибн Касира. وقال الشافعي في الإملاء, йоах. Имла яхача жайнагахь ШафиӀийчо аьннад, йоах: يجهر بالتعوذ. Ламаза латтача хана из «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» яхар дӀахо хоза аргда цо, йоах, вслух аргда цо из, йоах. وإن أسر, из цо нагахьа санна къайла оале, йоах, шийна про себя оале, йоах, فلا يضر, цунах зе хургдац цунна, йоах. وقال في الأم, Умм яхача ШафиӀий яздаьча жайнагахь ШафиӀийчо кхы а аьннад, йоах, بالتخيير, цунгахь хоржам ба аьннад, йоах. لأنه أسر ابن عمر وجهر به أبو هريرة. وجهر أبو هريرة. Имам ШафиӀийчо цхьан мненегахьа гучадоаккхаргда цо из аьннад, вслух аргда цо из аьннад. ТӀаккха аьннад цо къайла оале, цунна хала зе дац, йоах. КхоалагӀа дола раъй имам ШафиӀийчо аьннад, шийна лой вслух ала йиш йолаш, шийна лой шийна дагахь ала, дагахь аьлча, то есть вслух ца оалаш, иштта шёпотом дале ала йиш йолаш ва из аьннад цо. ХӀана? Ибн Ӏумарагара денад аьннад цо, цо из къайла аьнна. Абу ХӀурайрагара денад аьннад цо, гучахь аьнна. Шаккхе аьннад цунгахь дулх да аьннад цо. واختلف قول الشافعي فيما عدا الركعة الأولى هل يستحب التعوذ فيها, йоах. ТӀаккха имам ШафиӀийгара хьалхарча ракаӀатагахь доацаш, масала, хьалхарча ракаӀатагахь из алар суннат хилар сацад хӀанз. Хьалхарча ракаӀата тӀехьара доагӀа ракаӀаташ, шоллагӀа, кхоалагӀа ракаӀатагахь саг хьалмел воттача хана алар фу хьукам да цун аьлча, ши къовл денад ШафиӀийчунгара. ورجح عدم الاستحباب, суннат ца хилар чӀоагӀагӀа да цунгара. فإذا قال المستعيذ, йоах, из мустаӀиз я, то есть цу истиӀазат оалаш вола саг, йоах. Цо нагахь санна оале, йоах, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, цо аьлча, йоах. كفى ذلك عند الشافعي وأبي حنيفة, имам ШафиӀийгаргеи Абу Хьанифа мазхӀаба кхоачам ба из, йоах. То есть истиӀазата форма, цун речи, цун форма я оалаш йола. Цо أعوذ بالله من الشيطان الرجيم аьлча кхоачам ба цун, йоах. Из ШафиӀий мазхӀабаи Аби Хьанифа мазхӀаба, из аьлча кхоачам ба. وزاد بعد, цхьаболчо ӀотӀатехад, фу ала деза, йоах, цо ала деза, йоах, أعوذ بالله السميع العليم. То есть أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ала деза. То есть السميع العليم ӀотӀатехад цар. وقال آخرون, цхьаболчар аьннад, йоах, بل يقول, цо ала деза, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله هو السميع العليم ала деза цо, аьннад цхьаболчар. Иштта ала деза цо, аьнна, форма леча. قال الثوري, из аьннар Саврий, АвзаӀий ва. وحكي عن بعضهم أنه يقول, цхьабола табиӀинех денад, цо ала деза аьннад, أستعيذ بالله ала деза цо аьннад, أعوذ ца оалаш, أستعيذ بالله من الشيطان الرجيم ала деза цо аьннад. ХӀана? لمطابقة الأمر الآية ولحديث الضحاك عن ابن عباس المذكور, тхьовра вай мел хьоахадаь хьадисашкахьеи, аятагахьеи из أعوذ яха дош, истиӀаза, أستعيذ аьнна денад ер. فاستعذ аьнна, истиӀазат луш денад ер, иштта ала деза цо из аьннад. Иштта цо оале, вешта цо оале, суннат кхоачашдергда из. ТӀаккха кхоалагӀа дола масъала да, йоах Ибн Касира: ثم الاستعاذة في الصلاة إنما هي للتلاوة. Ламазагахь из أعوذ بالله من الشيطان الرجيم алар аьннад. Из ламаз бахьанца оалаш дац аьннад цо. Цу ламазагахь дешаш дола Къуръан бахьанца оалаш да из аьннад цо. Из аьннар قول أبو حنيفة, из Аби Хьанифата къовл да. Цу Аби Хьанифа мазхӀаба Мухьаммад яхача цун, Мухьаммад ибн Хьасана къовл да из, цун раъй я из. Цхьаькха Абу Юсуф яхаш ва, Абу Хьанифа тоже ученик ва из. Цу Абу Юсуфа из йоах, بل للصلاة, йоах цо. Из таӀаввуз, из истиӀаза, цу ламазагахь дешаш дола Къуръана аьнна ца Ӏеш, цу ший ламазах оалаш да из, йоах цо. Из ламаз бахьанца оалаш да, йоах цо. Ламаза иллаш чукхувсаргйоацаш оалаш да, йоах цо. فعلى هذا, йоах цо, цу тӀадегӀача, йоах цо, يتعوذ المأموم وإن كان لا يقرأ. ХӀанз Абу Хьанифа мазхӀаба жамаӀат ламаз деча хана тӀехьа латтачо хӀама деша мича деза? Даже из тӀехьа латтар, йоах цо, цо Къуръан ца деше а, йоах цо, ну, из ала деза цо, йоах. Из أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ала деза цо, йоах. Из Къуръан цо тӀехьа ца деше а. ويتعوذ في العيد بعد الإحرام وقبل تكبيرات العيد, йоах. Нагахьа санна Ӏид ламаз деш хилча, йоах. Ӏид ламаз деш хилча, хӀаьта ший Ӏид ламаз дӀадехке вай, Аллаху акбар аьнна. Цул тӀехьагӀа ворхӀазза ма оалий вай, Аллаху акбар аьле, оалий ворхӀазза хьалхарча ракаӀатагахь. ШоллагӀча ракаӀатагахь пхезза оал вай. Ӏид ламаза мишта дехкаргда, мишта аргда из, йоах. Ӏид ламаза эггара хьалха цо Аллаху акбар аьнна Ӏид ламаз дӀадихкача, вож такбираташ дешалехьа истиӀазат деша деза цо, йоах. Цхьабакъда جمهور العلماء, дукхагӀа бола Ӏаламнах йоах, بعدها قبل القراءة, дукхагӀа бола Ӏаламнах йоах, Аллаху акбар аьнна ламаз дӀадихка, Ӏид ламаз, цул тӀехьагӀа ший ворхӀазза из Аллаху акбар аьнна, ший деша дӀаволалуча хана деша деза цо из, йоах. Из дукхагӀа Ӏаламнах из йоах. Цхьаькха да йоах Ибн Касира: ومن لطائف الاستعاذة. ИстиӀаза дий из, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم яхар. То есть цун дикал, цун къайле, цун секрет, цун мудрость даже йоах цар. Из хӀанз ховш йоах цо, алар йоах цо. Из йоах цо: أنها طهارة للفم. Сага бага, йоах цо, цӀенъеш да шоана из, йоах. مما كان يتعاطاه من اللغو والرفث, Ӏа дийца пайда боацаш дола къамаьли, хьа бӀеха къамаьли, хьа багара арадаьнна, цу мо чу хӀама хьа бага цӀенъю хьона цо, йоах. وتطيب له, из бага хьа цӀенъеш, йоах. وتهيؤ لتلاوة كلام الله. Из хьо Даьла калам деша хьо кийчлуш йола хӀама да хьона из, йоах цо. وهي, из истиӀаза, йоах цо, استعانة بالله, Ӏа хьайна Даьлагара лохаш дола гӀа да хьона из, йоах цо. ГӀо да хьона из, йоах. Ӏа хьайна АллахӀагара лохаш дола гӀо да из. واعتراف له بالقدرة, Ӏа Даьла низ чӀоагӀа болаш хилар Ӏа признать дар да хьона из, йоах. وللعبد بالضعف والعجز, и лаьза ший ийша хилар, ший слабый хилар гучадоаккхаш да из, йоах цо. عن مقاومة هذا العدو المبين الباطني, из къайла волаш, гуш воацаш волаш вола из белгала моастагӀа иблиса духьал. الذي لا يقدر على منعه ولا دفعه إلا الله الذي خلقه. ХӀана аьлча, дӀахо из хьакхелла волаш вола АллахӀа мара из шайтӀа юхатохалургдоацандаь, цун мара из дӀататта, из цун зегӀа лай лораве кара доацандаь, из Ӏа признать дар, из маӀан да хьона цун, йоах цо, истиӀаза яха маӀан из да хьона цун, йоах цо. ХӀана аьлча иблис йоах: ولا يقبل مصانعة, мӀалла подкуп хӀама хьаэцаш дац из. ولا يضارى بالإحسان, хоза хӀамаца гарга ухаш дац цунах. بخلاف العدو من نوع الإنسان, цхьабакъда адам хьона моастагӀал деш дола адамага цунна тара дац. Адама тхьовре хьалха кхаъ еттагахь санна, цо во хӀама хьадича, Ӏа дика хӀама цунна бекхам бича, адам хьакӀаьдлуш да, иблиса иштта дац хьона, йоах. Из бахьанца Дала йоах Къуръан чу: إن عبادي, са лай, йоах Дала иблисага, ليس لك عليهم سلطان, хьа царна тӀа низ бац хьона, йоах Дала. وكفى بربك وكيلا. Хьа Даьла кхоачам болаш ва хьона, йоах Дала, ший мел дола хӀамах ший лай лорабе царга хьажа. Ибн Касира йоах: وقد نزلت الملائكة, йоах. Дала малейкаш доссадаьд, йоах, لمقاتلة العدو البشري. МоастагӀа, адамий моастагӀа духьал тӀом бе аьнна. ДӀа Бадре даьхка малейкаш, Ухьуде даьхка малейкаш, уж малейкаш даьхка хиннад адамий моастагӀа духьал тӀом бе аьнна. فمن قتله العدو الظاهر البشري, йоах, كان شهيدا, йоах. Нагахьа санна адамий моастагӀчо адам цо дийча, цунах шахӀид хулаш, йоах. ومن قتله العدو الباطني كان طريدا, йоах. Нагахьа санна хьона къайла чудоагӀаш дола иблис дийча, из иблис дий хьона эккхаде, сийсаздаьккха долаш, йоах. ومن غلبه العدو الظاهر كان مأجورا. Саг дий хьона ший моастагӀа котваьлча, из сага йоал йолаш. ومن قهره العدو الباطن كان مفتونا أو منظورا. Нагахьа санна иблиса кӀалвиса из хьол котдоале, хьо фитна чу волаш, хьона тӀехьа дий хьона, хьо ийша волаш хулаш да хьона, йоах цо. ولما كان الشيطان, йоах цо, из шайтӀа хилара, йоах, يرى الإنسان من حيث لا يراه. Дала Къуръан чу ма аллара: إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم, йоах Дала. Из иблис хилара, йоах, адам бӀаргагуш цунна, адама бӀарга ца гуш да из. Иблиса адама бӀаргагац. Цхьабакъда цунна адам бӀаргагу цунна. Из иштта хилара, йоах. استعاذ منه بالذي يراه ولا يراه الشيطان. Лакха вола Дала фу аьннад? Адама из бӀарга ца гуш, цунна адам бӀаргагуш хилара, Дала, йоах, шо лорадала деза, йоах, Даьлаца. ХӀана? Цу АллахӀа бӀаргагу иблис. Цхьабакъда иблиса АллахӀ бӀаргагац. Из иблис бӀаргагуш ва АллахӀаца, лорале, йоах. ومعنى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, йоах. Из أعوذ بالله من الشيطان الرجيم маӀан фуд цун, йоах. Из маӀан да хьона, йоах Ибн Касира: أستجير, кӀалхарвалар лох аз, بجناب الله, Даьла оагӀорца, духхьал Даьлага оагӀув бул аз, من الشيطان, шайтӀах, الرجيم, Дала ше гаьна даьккха долаш дола, сенах, أن يضرني في ديني, цо сай дин кегадар кхераш, أو دنياي, са дуне цо кегадар кхераш, أو يصدني عن فعل ما أمرت به, лакха вола Дала сайга де аьнна амар даь хӀамах цо са юхатохар кхераш, أو يحثني على فعل ما نهيت عنه, е сога Дала со нахьи даь хӀама сайга цо хьадайтар кхераш, йоах. لا يكفه عن الإنسان إلا الله. Лакха волча АллахӀа мара из юхатохалургдоацаш, из моастагӀа, из хилар бахьан долаш, йоах цо. ХӀана аьлча дика цхьа хьакъала, адам санна из Ӏехалуш доацандаь. Из шайтӀа, йоах Ӏаламнаха, шатӀана яхаш дола глаголах хьадаьнна дош да из, йоах. ШайтӀа ший фиӀл, шайтӀа ма алий вай. Из шайтӀа яхар маӀан фуд цун, йоах. Цхьабола Ӏаламнаха йоах, шатӀана яхаш дола маӀан хьадаьннад из, йоах. ШатӀана яхар بعد, гаьна яхар да, далёкий. Гаьна яхар да из маӀан да цун, йоах. Из маӀан даьннад цун, йоах. Цхьаболчар йоах, ШатӀа яхаш дола фиӀлах хьадаьнна да из. ШатӀа яхар ший дог яхар да. Из маӀан цхьабола Ӏаламнаха цунгахь товш да аьнна хьадаьнна, Дала цӀерагӀа из хьакхелла хилара, шоллагӀдар Дала из гаьна даьккха хилара. Из шиъ маӀан цунгахь товш да аьннад. Цхьабакъда товш долаш дола маӀан да йоах Ӏаламнаха, из шатӀана, из гаьна даьккха яха маӀан цунах оалаш да из йоах цо. Масала, Сибавайхьис йоах: العرب تقول, Ӏарбаша оал йоах: تشيطن فلان إذا فعل فعل الشياطين. ШайтӀо мара хьаде йиш йоацаш дола бӀеха хӀама саго хьадича, нах Ӏарбашкахь оал: шайтӀа хиннад цох, аьле. То есть шайтӀа да из, аьле, оал йоах сагах. Или шайтӀа хиннад цох, аьле, оал йоах, шайтӀо мара де йиш йоацаш хӀама саго хьадаьча тӀехьа. ولهذا يسمون كل من تمرد من جن وإنس وحيوان شيطانا. Из бахьанца оал хьона йоах, моллагӀа дий хьона корзагӀваьнна волаш долаш дола, е жин дале, е саг вале, е хьайба дале, духхьал корзагӀдаьлча, шайтӀа да аьле, ер оал цунах йоах. قال تعالى, Дала йоах Къуръан чу: وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس. Иштта лакхе вола Дала йоах, хӀара пайхамара Дала духхьал моастагӀа ваьв йоах Дала. Сенах? شياطين الإنس والجن. Адамех хьисапе шайтӀаш а, то есть адамех дола шайтӀаш а йоах, жинех шайтӀаш а йоах Дала. Уж даьд, уж моастагӀал даьд йоах цо пайхамарашта. يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. Цу адамий шайтӀаш а, жиний шайтӀаш а шоайла дий хьона къамаьлаш, хоза къамаьлаш дагатувсаш, нах цар Ӏехабенна даьр. Имам Ахьмада дийцача хьадисагахьа Абу Зарра йоах, رضي الله عنه: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Абу Зарра аьлар йоах, Элчано аьлар йоах: يا أبا ذر, хӀай Аба Зарр, аьлар цо йоах, تعوذ بالله, Даьлаца лоралелахь, من شياطين الإنس والجن. Адамий шайтӀех а, жиний шайтӀех а лорале, аьнна, аьлар цунга йоах. فقلت, аьлар аз йоах: أو للإنس شياطين, ай, адамашта юкъе, аьлар аз йоах, то есть адамашта юкъе шайтӀа да, аьнна. قال نعم, да, аьлар йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Имам Муслима дийцача хьадисагахьа Элчано аьннад йоах, صلى الله عليه وسلم: يقطع الصلاة, ламаз хоададу шоана, المرأة, кхалсаго а, والحمار, вирз а, والكلب الأسود, Ӏаьржа лез а, аьлар йоах. فقلت, аьлар аз йоах Абу Зарра Элчанга, хӀай Элча, аьлар аз йоах, ما بال الكلب الأسود من الأحمر والأصفر؟ Жхьали дий хьона хьан къоастадаьд Ӏаьржа, аьнна, аьлар аз йоах. МалагӀа разница Ӏажагӏа дале, из цӀе дале, аьнна. فقال, Элчано аьлар йоах: الكلب الأسود الشيطان, из Ӏаьржа ле, аьлар йоах Элчано, из шайтӀа да из, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Ӏаламнаха тайп-тайпара хьадисий шархь даьд, деррига Ӏаьржа ле шайтӀа да яхар дац из йоах. Цхьабола Ӏаламнаха, къарина шайтӀа, хӀара сага дегӀаца хулаш, хӀара хӀамаца да-кх из, цунца царна хоттаденна долаш дола шайтӀа да из, аьнна, маӀан даьккхад. Цхьаболчар малагӀа долаш дола, ер жӀали Ӏаьржа, кӀай бе дац, аьнна, цхьа маӀан даьккхад. То есть именно хӀара Ӏаьржа ле, из сразу шайтӀа да яха маӀан дац цун. Ӏаламнаха шархь дукха, дукха даьд цун, амма дагадоагӀац цу базарча. Цхьаькха да: أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه ركب برذونا فجعل يتبختر به فجعل يضربه فلا يزداد إلا تبخترا. Дийнахьа Ибн Ӏумар дера, Ӏумар ибн Хаттаб цхьа хьайба тӀа хьатӀахайна водаш, из хьайба хиннад геттара кура додаш. Цхьа кура хул додаш. ТӀаккха цун хӀама мел тохача хана, куралах совдоалаш из хиннад из хьайба. Из куралах совдоаландаь йоах, Ӏумар ибн Хаттаб цу тӀера Ӏоваьлар йоах сразу. Цу тӀера Ӏоваьнна аьлар цо йоах: ما حملتموني إلا على شيطان. Оаш со ӀотӀахоаваьв, аьлар цо йоах, шайтӀа ма дар, аьнна, аьлар йоах Ӏумар ибн Хаттабас. ما نزلت عنه حتى أنكرت نفسي, цун тӀера Ӏо ма ваьнна вац со, сай дегӀ сона гоама луш, амма, то есть, из цо яь курал тӀехьа дий, сай дегӀа гоама луш мара, аьнна. ТӀаккха из раджим яхар фу яхар да йоах. شيطان رجيم, ай, раджим яхар да хьона йоах Ӏаламнаха. أي أنه مرجوم مطرود, Дала шийх даьккха, Дала эккхадаь маӀан да хьона цунах йоах. Шийх эккхадаь маӀан да цунах йоах. Дала Къуръан чу хьоахадаьча беса, Дала йоах Къуръан чу: ولقد زينا السماء الدنيا, йоах Дала. Дунен сигале, то есть тӀехьа сигале, из дунен сигале, эггара тӀехьа сигале. Эггара лоха йола дунен сигале, йоах Дала, оаха хозъяь, йоах Дала, بمصابيح, седкъашца. وجعلناها, из седкъий даьд оаха, йоах Дала, رجوما للشياطين, шайтӀашта царна тохаргдолаш. Цхьаькха аятагахь Дала йоах: إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب, йоах Дала. Дунен сигале хозъяь оаха, йоах Дала, седкъашца. وحفظا من كل شيطان مارد. Мел Дала шийх даьккха долаш дола ШайтӀах лорае аьнна. Даьд оаха, йоах Дала седкъий. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى, Далла гарга долаш дола малейкашка царна подслушивать де. Уж хьалгӀоргда ма дац, йоах Дала. ويقذفون من كل جانب, масса долча оагӀорахьа царна Дала седкъий тохаш мара кхы. دحورا ولهم عذاب واصب, царна тохаш бола седкъа, царна цӀи из дӀакхийттача, царна даиман Ӏазап луш, из чӀоагӀа бу хьона, лакха Дала. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب, йоах Дала. Цу Далла гарга долаш дола малейкаш, йоах, цар Дала царна даь долаш дола лаьттан бутт хила дезаш дола цхьадола хӀамаш Дала царга вахьи даь, цу малейкаша шоайла из хӀама дувцача хана, из хӀама лочкъаде аьле, из шайтӀа цига хьалдагӀача, йоах, цу юкъера, йоах, дӀа деш дола къамаьла юкъе цхьа дош лоац саго, масала. Из цхьа дош лацара тара цхьа хӀамилг лоац цар, йоах. Цу шайтӀа цхьа хӀамилг лоац цар, йоах. Из цар лаьцача а, йоах, дукхагӀа долча хана боагаш бола седкъ царна, лакха Дала цу седкъа тӀехьа Дала гоагаду уж, йоах Дала. Цхьабакъда цхьадола шайтӀаш, йоах, шоай доагаделлехьа, из хабар дӀа-хьа аьле кхувд цар, йоах. Укх дунен чу болаш бола хьежа нах бий, колдунаш, мо хьежа сахьираш. Царга цхьа дош дӀа-хьа кхувд цар, йоах. ТӀаккха хьога, масала, еррига бӀаьчча информаци юкъера хьога цхьа дош мара ца хилча, фу ду, тхьовра пайхамаро ма аллара, Даьла салам хилда цунна, цу тӀа 100 оапаш Ӏотоха цар. 100 оапаш ӀотехагӀа, цу цхьан деша тӀа. Из еррига кагирхой вӀашагӀбеле, цун къайле хов яхаш, из хӀама дӀадувц цар, йоах. وقال تعالى, Дала йоах: ولقد جعلنا في السماء, сигаленашкахь яьй оаха, йоах Дала, بروجا, седкъан гӀалаш яьй оаха, йоах Дала. وزيناها للناظرين, йоах Дала, хоза яьй оаха уж, йоах Дала, хьалхьежаш волча наха, цига хьежаш болча наха. وحفظناها, уж лораяьй оаха, йоах Дала, من كل شيطان رجيم, шийх эккхадаь долаш дола шайтӀах цӀенъяьй оаха уж, йоах, цунах лораяьй оаха, йоах. إلا من استرق السمع, цигачара къамаьл лочкъадаь шайтӀа, йоах. فأتبعه شهاب مبين, белгала болаш бола уж доагадеш долаш дола седкъ, йоах, цунах тох оаха, йоах. إلى غير ذلك من الآيات, иштта дукха аяташ даьхкад хьона, йоах. Из, ер хьона дакъа мо Дала, уж хӀама, шайтӀаш Дала сигале цунах лораю аьнна Дала доацаш аяташ даьхкад, йоах Ибн Касира. وقيل, аьннад хьона, йоах, رجيم яха маӀан дий из, шийх эккхадаь маӀан, راجم яха маӀан даьккхад. راجم яхар хӀама тохаш вар ва ше. رجيم яхар ше эккхаваьр вий, е راجم яхар ше хӀама дӀатохаш вар ва. راجم яха маӀан даьккхад цун, йоах, لأنه يرجم الناس بالوسواس والربائث. Цу шайтӀано адама васваса дагатувсандаь. Цо царна чуетташ йолаш йола уйлаш, хӀамаш, цо царна адама цо чукхувсандаь. راجم яха маӀан даьккхад цун, цхьабакъда хьалха رجيم яхар чӀоагӀагӀа да, из нийсагӀа да, йоах. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.